Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, weic mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Yesu aac, yie bungx jienv hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeiz longc ndiev nyei maanc mungv. Haaix zanc buatc hec, haaix zanc duqv haiz mbuo ong mbuic, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv ceix nyei ga'naaiv. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh gengh maaih korv-fiqv, ninh nyei ndoh dorn njiec daaih tengx mienh teix zuiz, zuqc siou kouv naanc, dingc wuov ziepc nzaangc jaax weic yie. Yie dor-ziec Ziouv weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Haaix dauh ginv buoqc zaangc zeiv lungh zeiv ndau nyei Ziouv, nduqc dauh zien nyei Ziouv, bun ziangh maengc nyei Ziouv, ceix mbuo wuov dauh Ziouv, zuov mbuo nyei Njoux Ziouv. Oix zuqc longc hnyouv zaangc, ei zien leiz buoqc zaangc, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh weic ninh puix duqv mbuo ceng. Zien sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zunc hnyouv ceng Ziouv, longc nzuih nyiemc Tin-Hungh, longc hnyouv sienx Ziouv Yesu, bun Singx Lingh gunv maengc, ei zien leiz buoqc zaangc. Duqv njoux nyei zuiz-mienh zieqv duqv Ziouv nyei en, buoqc zaangc weic hnamv Ziouv, buoqc zaangc weic fu-sux Ziouv. Oix zuqc maaih njien-youh, oix zuqc maaih zien orn-lorqc, yiem Ziouv nyei nza'hmien juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv, weic mbuo zieqv duqv Ziouv dongh njoux mbuo wuov dauh. Mbuo se ninh nyei mienh, ninh se mbuo nyei Ziouv. Maaih laengz zingh nyei hnyouv, zieqv duqv en zingh nyei mienh. Buoqc zaangc Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv, yaac zuqc maaih zingh nyei hnyouv. Mbuo cingx haih ceng Ziouv yiem norm-norm ziangh hoc. Ziouv maaih leiz gox mbuo, Singx Lingh caux mbuo yiem. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv ziangh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Zien-zien nyei buoqc zaangc maaih hnyouv mbuoqc Ziouv Tin-Hungh, maaih njien-youh orn-lorqc yiem Ziouv nyei Ging-Sou. Ziouv yie fei faang hnamv Ziouv nyei zien doz-leiz, ziangh doix diuh Ging-Sou yiem puix Giduc mienh. Oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh ganh hnangv. Tov jiex nyei en se Yesu yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc Ziouv baengh orn. Yie zunc dingc hnamv weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh, gengh mbuoqc horngh caux beiv fuqv. Yie haih gorngv maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv buangh yie. Yietc liuz caux yiem Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov Ziouv tipv jaax zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux buatc Ziouv nyei qaqv Ziouv dorh yie. O yie maiv zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv gouv jienv yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maiv gamh nziex, yie hiuv Ziouv buangh zuiz bun yie. Maaih zaux hlo ganh, Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daaih liouh ziangh nzaaux nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu nangh bun cing ninh hingh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc yie nyei zuiz duqv Ziouv mietc nzengc. Yesu fiou yaac nzaaux nzengc yietc zungv zuiz. O zuiz lingc gengh bungx nqoi, yie haih gorngv duqv bungx nqoi, laengz zingh Ziouv maiv zoux zuiz nyei nouh. Zengc njiec nyei maengc yie oix longc fu-sux Giduc, zuov jienv Ziouv liuc leiz ziangh dorh dorh mbuo nzuonx. Hnoi jiex hnoi tov Ziouv daaih siepv daaih dorh yie nzuonx, zuov taux yie duqv sou yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu, yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zipv. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh, yie hiuv ceng maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu, yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zipv. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh, yie hiuv ceng maiv zeiz yie, mv baac Ziouv njoux yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dorh ziex ninh, weic Ziouv gengh longc yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh. Mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh buangh zuiz zorqv yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maiv nyei mienh fu-sux. Mv daan gorngv fu-sux Ziouv orqc, mv baac mbuo zuqc zunv hnyouv fu-sux. Fu-sux mv baac zuqc zunv hnyouv. Mv daan gorngv hnangv yie gorngv naaic, yiem mbuo nyei maengc naaic maaih camv yiem mbuo fu-sux, mv baac mbuo ndaamv-hnyouv fu-sux orqc, mv baac gengh zuqc zunv nzengc hnyouv. Jiex daaih mbuo duqv mangc taux mbuo gorngv buoqc zaangc naaic benx qaqv fu-sux. Buoqc zaangc mbuo daaih naaiv, buoqc zaangc naaiv benx qaqv bun mbuo fu-sux Tin-Hungh. Fu-sux naaic biux mengh yiem mbuo buoqc zaangc orqc. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux orqc, zieqv duqv mbuo fu-sux nyei Ziouv da'yietv wuov norm hoc-dauh orqc, Yesu Giduc orqc. Mbuo zieqv duqv mbuo fu-sux wuov dauh Ziouv. Da'nyeic norm hoc-dauh mbuo hoqc taux orqc, mbuo zuqc ziepc zuoqv longc mbuo maaih nyei biaa nyungc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh maaih biaa nyungc mbuo haih longc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo hoqc taux naaic. Liuz jiex daaih mv gaengh lauh mbuo hoqc taux gorngv Ziouv Yesu zoux fu-sux nyei nyungc zeiv. Oix fu-sux naaic, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Yesu orqc, doz benx dauh baamh mienh nyiemc ganh zoux faix. Yesu yiem baamh gen coc tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux nyiemc ganh zoux faix fu-sux. Ih hnoi orqc, benx nqa'haav laai wuov ginc orqc, mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv zunv hnyouv fu-sux nyei fangx caux fuqv. Ih hnoi mbuo mangc taux gorngv zunv hnyouv fu-sux Tin-Hungh mienh nyei fangx caux fuqv orqc. Se gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh nor orqc, mbuo yaac fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh aqv, mbuo buatc taux mbuo mv daan gorngv fu-sux Tin-Hungh, mbuo longc qangx fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo ginv fu-sux naaic benx ginv zuangv Yesu, ginv zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Mbuo ginv fu-sux orqc, Tin-Hungh ginv fu-sux mienh naaic mbuo zuotc Yesu nyei nyungc. Weic naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv koi mingh orqc. Ih hnoi zunv hnyouv fu-sux benx da'feix ginc. Zunv hnyouv fu-sux nyei fangx caux fuqv. I yiemc Ging-Sou orqc, Maa^laa^ki Sou da'faam zaang 17 yiemc mingh taux 18 yiemc, Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 13 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix orqc, mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou. Mbuo m'zing laic deix mbuo zueiz jienv naaiv, mv deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh yaac duqv nyei. Zorngv mbuo mv haih doqc wuov deix yaac mv benx haaix nyungc orqc, mbuo koi mbuo m'normh daaih muangx jienv Tin-Hungh nyei doz duqv mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc orqc longx jiex ndongc mbuo haiz doz. Maa^laa^ki Sou da'faam zaang 17 yiemc mingh taux 18 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Ninh mbuo duqv zoux yie nyei mienh. Taux yie siemv zuiz wuov hnoi, ninh mbuo zungv benx yie nyei lengc jeiv nyei buonc. Yie oix korv-lienh ninh mbuo hnangv die korv-lienh ninh ganh nyei dorn, dongh fu-sux ninh wuov dauh. Wuov zanc meih mbuo aengx duqv buatc nzunc kuv mienh caux orqv mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh caux maiv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor maiv fih hnangv. Mbuo buatc nqaengc nyei orqc, ninh gorngv taux naaiv hnangv nor. Yiem Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 13 yiemc, Baulo ninh gorngv mbuox taux naaiv norm jiu-baang, naaiv norm saengv nyei mienh, ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev. Mbuo duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh, ziouc laanh fu-sux laanh. Fu-sux Tin-Hungh nyei mienh aqv, laanh fu-sux laanh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo daaih mangc muonc Ging-Sou orqc hnangv nor. Ziouv aac, buoqc zaangc benx qaqv fu-sux. Fu-sux biux mengh yie mbuo buoqc zaangc. Laengz zingh Ziouv yie mbuo corc maaih qiex, biux mengh gorngv yie mbuo corc maaih qangx haih fu-sux meih, haih fu-sux Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh koi nqoi yie mbuo nyei m'zing, bun yie mbuo haih zieqv duqv zien leiz. Koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo a'hneiv zipv zien leiz, Zaangc Diex. Koi nqoi yie mbuo m'normh daaih, bun yie mbuo gengh haiz Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei doz. Tov Singx Lingh dorh maaih hnyouv maaih m'normh muangx doz nyei mienh, dorh yie mbuo nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx, Ziouv nyei waac Ging-Sou, hnangv coqv hoqc cuotv seix gu'nguaaz ngorc nyorx, bun yie mbuo ngorc yungz lingh wuonh nyei hnaangx, Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo jorm hnyouv Ziouv nyei zien doz, bun yie mbuo maaih hnyouv yaac buangv hnyouv yiem Yesu Giduc, dongh bun yie mbuo maaih nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nzoih yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex. Yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun ziex nyungc qangx mbuo, bun mbuo fu-sux ninh, bun ziex nyungc qangx mbuo fu-sux ninh. Yiem Maa^laa^ki Sou gorngv Tin-Hungh hiuv dingc haaix dauh fu-sux ninh, haaix dauh maiv fu-sux ninh. Ninh gorngv kuv mienh fu-sux ninh, orqv mienh mv fu-sux ninh. Ninh gorngv taux setv mueiz ninh hiuv duqv gorngv kuv mienh caux orqv mienh ninh hiuv duqv. Fu-sux caux mv fu-sux naaic mv fih hnangv. Fu-sux caux mv fu-sux nyei mienh mv fih hnangv. Ziangh nyei maengc yaac mv fih hnangv. Yiem naaiv seix zaangc nor, zoux sic yaac mv fih hnangv. Tin-Hungh dingc fai Tin-Hungh zoux bun ninh mbuo yaac mv fih hnangv taux setv mueiz naaic. Yiem haaix zoux haaix nyungc, mbuo yaac haih fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic. Yiem jaa orqc, mbuo yaac haih fu-sux Tin-Hungh, yaac haih fu-sux mbuo nyei jaa. Yiem jiu-baang mbuo haih longc Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh, yaac haih fu-sux mienh. Yiem gong nyei dorngx orqc, mbuo haih fu-sux Tin-Hungh weic mbuo zoux gong, weic mbuo zoux dang zoux nzauv yiem mbuo zoux gong nyei dorngx, bun dongh ga'hlen yiem mbuo gong-hlen nyei mienh haih buatc taux Tin-Hungh. Weic mbuo fu-sux Tin-Hungh, zoux weic Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv mv gunv mbuo zoux haaix nyungc zoux weic Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei gong hnangv nor, se gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc norm-norm dorngx zanc-zanc haih benx fu-sux. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc orqc, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux fu-sux Tin-Hungh nyei fangx, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei ginv. Fu-sux Tin-Hungh naaic benx fangx hnangv nor orqc. Jangx jienv orqc, fu-sux njoux waac nyei eix leiz. Fu-sux hnangv bou nor, mv baac weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, bungx mbuo daaih bun mbuo duqv zoux ninh nyei naamh nyouz, duqv zoux ninh nyei bou fu-sux ninh. Mbuo mouz laanh mienh haih ginv gorngv mbuo oix fu-sux haaix dauh, oix fu-sux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih ginv nyei, mouz laanh mienh. Yiem Yo^su^waa Sou 24 zaang 15 ninh gorngv, se gorngv meih mbuo maiv buangv hnyouv fu-sux Ziouv, ih hnoi meih mbuo oix zuqc ginv meih mbuo oix fu-sux haaix dauh. Mv baac yie ganh caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Yo^su^waa ninh ginv fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuox I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo haih ginv fu-sux fih hnangv. Mbuo oix zuqc ginv, oix zuqc buangv hnyouv nyei, buangv eix nyei ginv fu-sux Tin-Hungh. Mv zeiz mv jiex eix, mv zeiz gorngv zuqc aapv, mv zeiz gorngv yie mbuo, mienh paaiv mbuo fai gorngv mienh heuc mbuo. Mbuo jangx jienv orqc, Tin-Hungh ginv fingx mienh, ninh mbuo zoux nouh nyei mienh, Tin-Hungh ginv ninh mbuo orqc, dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, bun ninh mbuo duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, duqv bungx nqoi nyei deic-bung. Ninh mbuo haih ginv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem Matv^tai Sou 6 zaang 24 yiemc, Yesu gorngv orqc, mbuo maaih haaix dauh, mbuo mv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh ziouv nyei bou. Mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc ginv mbuo oix fu-sux haaix dauh, oix zuqc, oix zoux haaix dauh nyei bou yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv i nyungc hnangv orqc, mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh bou, fai mbuo haih zoux mienv nyei bou. Naaiv i nyungc hnangv. Naaiv mbuo mangc taux mbuo mv haih ndaamv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Sienx Ziouv nyei mienh mbuo mv haih ndaamv hnyouv fu-sux, mbuo zuqc zunv dingc mbuo hnyouv fu-sux. Mbuo mv haih ndaamv hnyouv sienx. Mbuo mv haih ndaamv hnyouv mingh. Mbuo mv haih ndaamv hnyouv gan orqc. Mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei sienx Tin-Hungh. Mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix ginv orqc, fu-sux Tin-Hungh. Fu-sux naaiv fangx naaic mbuo buatc taux mbuo ginv zoux ninh nyei naamh nyouz, ginv zoux ninh nyei bou, ginv zoux ninh nyei nouh, weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh daic weic mbuo nyei zuiz, mbuo ziangh weic ninh. Naaiv naaic hnangv nor orqc, zoux bou mienh mbuo hnangv nor zieqv duqv. Mbuo hnangv nor zieqv duqv ninh nyei en-zingh hnangv mbuo baaux diuh nzung nor, mbuo haih winh ninh nyei en-zingh weic zuqc mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo ei ninh nyei waac, mbuo fu-sux ninh. Fu-sux Tin-Hungh mv zuqc gorngv maaih gong-mengh orqc. Yiem jiu-baang fai yiem haaix ndau baac, fu-sux Tin-Hungh naaic mv zuqc maaih gong-mengh fai longc gong-mengh. Zoux weic Ziouv nyei mienh naaic mv gunv gorngv mienh buatc fai mv buatc, mienh heuc mbuo zoux fai mv heuc, mienh paaiv mbuo fai mv paaiv, mv jienv. Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Naaic mv zuqc mienh paaiv mbuo, mbuo zuqc mingh. Yiem mbuo zoux gong nyei dorngx orqc, mbuo zuqc zoux nzauv laapc jienv bun mv huv jiex ndaangc. Mbuo zuqc zoux dang yiem hmuangx nyei dorngx bun mienh buatc njang. Naaic mv zuqc mienh paaiv taux mbuo, Tin-Hungh nyei waac paaiv mbuo zoux. Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh mingh mbuox mienh taux ninh nyei njoux en, ninh nyei kuv fienx, hnangv Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc. Tin-Hungh paaiv mbuo laanh laanh mienh fu-sux. Fu-sux naaic mv zuqc orqc, mv zuqc mienh paaiv mbuo. Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh zuqc fu-sux. Mbuo zuqc laanh goux laanh, laanh buatc laanh ndorpc, mbuo fungc mv ken orqc yiem jiu-baang naaic. Weic naaiv zien hnamv yiem jiu-baang naaic, mbuo buatc mienh mingh dorngc jauv, buatc mienh mingh, ninh mbuo namx hnyouv, ninh mbuo sienx fim ndortv, mbuo buatc daaih ninh mbuo tuix bouc, mbuo sienx Yesu mienh, dongh mbuo maaih hnyouv hnamv ninh mbuo mienh, mbuo buatc ninh mbuo ndorpc, mbuo zuqc mingh ken ninh mbuo. Mbuo buatc ninh mbuo mingh dorngc jauv, mbuo fungc mv donv ninh mbuo. Zorngv mbuo hnamv ninh mbuo naaic, mbuo buatc mienh mingh dorngc jauv, mbuo zuqc mingh donv ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, ken ninh mbuo nzuonx daaih yangh horpc nyei jauv. Mbuo mv haih gorngv oc, yiem jiu-baang naaic mbuo mv haih gorngv, ov, naaic dorh jiu-baang mienh nyei gong hnangv, mv zeiz. Naaic dongh buonc zoux die nyei mienh nyei gong hnangv, mv zeiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv benx mbuo mouz laanh mienh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh. Fu-sux Tin-Hungh, mbuo buatc taux naaic benx mbuo mouz laanh mienh nyei gong. Naaic jienv nyei mbuo fu-sux Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh hiuv duqv gorngv naaiv naaic mouz laanh mienh nyei gong. Mbuo zien fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh, zien buoqc zaangc Tin-Hungh mienh hiuv duqv naaiv naaic mouz laanh mienh nyei gong. Mv zuqc gorngv naaiv haaix dauh haaix dauh dauh nyei gong, mv zeiz. Yiem jiu-baang naaiv mbuo benx yietc norm sin. Yietc norm sin naaic maaih ziex nyungc nyei, mbuo buatc taux gapv zunv nzengc. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei gong zoux. Mbuo mv haih gorngv naaic haaix dauh nyei gong, naaic wuov dauh nyei gong, mv zeiz oc. Naaic benx mbuo nyei gong, Tin-Hungh paaiv mbuo zoux daaih. Mbuo oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc, mbuo oix zuqc zuotc douc waac mienh I^saa^yaa nyei nyungc, mbuo oix zuqc zuotc Baulo nyei nyungc. Ninh mbuo gengh fu-sux Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Yesu doz benx dauh baamh mienh ninh fu-sux. Mbuo hnamv gaax zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux fu-sux. Ninh gorngv, yie hnangv nor zoux liuz mbuo yaac hnangv nor zoux. Fu-sux naaic gengh mv zeiz oc. Hnangv gorngv taux naaiv mbuo mangc taux fu-sux naaic maaih i nyungc. Maaih nyungc fu-sux duqv horpc, maaih nyungc fu-sux dorngc nyei fangx. Mbuo zuqc mangc taux fu-sux naaic maaih deix fu-sux duqv horpc nyei, maaih deix fu-sux dorngc. Yesu caux ninh sai-gorx mbuo nyanc nqa'haav laai wuov nzunc hnaangx, benx sie maengc zipv. Maiv maaih haaix dauh sai-gorx mbuo oix nyiemc ganh zoux faix, tengx ganh dauh nzaaux zaux. Wuov zanc ninh mbuo zueiz jienv, ninh mbuo fingx naaic nyanc hnaangx naaic, ninh mbuo puoqv jienv ndau oc, liuz longc buoz nzaaux. Hnangv nor maaih leiz gorngv mienh nyei zaux yiem meih nza'hmien. Liuz meih nyanc hnaangx naaic ninh mbuo zaux ndongc haaix zueiz baac yiem jienv meih nza'hmien nyei, mv baac mv maaih dauh oix tengx ganh dauh nzaaux. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc taux hnangv nor, mv maaih dauh oix fu-sux doic. Yesu ganh zoux kuv nyungc zeiv bun ninh mbuo buatc oc. Yesu fu-sux mienh. Mbuo buatc taux fu-sux mienh oc, mbuo buatc taux mv zuqc longc haaix nyungc gong-mengh. Haaix dauh gorngv ninh mbuo mv gaengh mingh taux nyanc hnaangx, ninh mbuo oix naaic gaax Yesu, taux tin-dorngh nor yie mbuo oix zueiz dongh jienv jiex nyei dorngx. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Ninh mbuo hnangv nor nzaeng taux naaic. Yiem Yo^han Sou 13 zaang da'4 yiemc mingh taux 14 yiemc, mbuo buatc oc, Yesu zoux nyei nyungc zeiv. Yesu zorqv sic-jauv caux bunh wuom tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux, liuz ninh sortv nqaai ninh mbuo nyei zaux. Yesu ginv fu-sux sai-gorx mbuo. Ninh gorngv oc, yiem Yo^han 13 zaang 14 gorngv, Yie zoux meih mbuo nyei Ziouv yaac zoux meih mbuo nyei sai-diex, tengx meih mbuo nzaaux zaux. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc laanh tengx laanh nzaaux zaux. Maaih eix leiz gorngv laanh fu-sux laanh. Naaiv mv zeiz maaih eix leiz gorngv ih zanc naaiv yie mingh taux tengx meih nzaaux meih zaux. Ih jaax hnoi nor mbuo da'heh mbuo nzaaux sin, mbuo nyei zaux gengh nzengc nyei, nzaaux zungv daaih hopv. Yiem wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo da'heh mba'ndaetv oc, mingh taux ndau caaiv yiem wuov baamc, caaiv nie guoqv jienv, caaiv ziex nyungc la'hopv nyei ga'naaiv oc, saeng-kuv nyei ga'naaiv ziex nyungc yiem ndau jauv guoqv jienv ninh mbuo zaux la'hopv nyei sic. Yiem ih jaax hnoi ninh gorngv, weic naaic hnangv naaic meih mbuo oix zuqc laanh tengx laanh nzaaux zaux. Maaih leiz gorngv laanh oix zuqc fu-sux laanh. Maaih eix leiz gorngv yiem naaiv jiex mingh oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc laanh fu-sux laanh. Mbuo haih ginv laanh tengx laanh nzaaux zaux, fai gorngv laanh haih nyiemc ganh zoux faix, weic mbuo zieqv duqv gorngv hnangv yie gorngv nor, weic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo nyei Ziouv se dongh haaix dauh oc, buatc ninh zoux nyei gong nor, mv maaih haaix nyungc gong aiv bun mbuo. Weic naaiv oc, zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo se haih zieqv duqv nyiemc ninh mbuo ganh zoux faix, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv zuiz-mienh duqv Ziouv njoux daaih naaic, mbuo nyei jaax-zinh naaic mv zeiz gorngv yiem mbuo maaih nyei. Mbuo nyei jaax-zinh naaic yiem Ziouv zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih ginv laanh tengx laanh nzaaux zaux. Ih jaax ih gitv lungh ndiev, hnangv yie gorngv nor, mienh nyei zaux mv ndaaih haaix la'hopv. Mbuo nzaaux mv baac mv aqc. Yie mv zeiz gorngv mbuo gengh nzaaux mienh nyei zaux. Mv baac yie gorngv maaih ziex nyungc mbuo ginv fu-sux mienh naaic mv zeiz hungh hec bun mbuo. Weic zuqc pou-tong zuiz-mienh naaic mbuo oix mienh fu-sux mbuo. Naaic mbuo buatc taux naaic oix mienh fu-sux mbuo, mbuo mv oix fu-sux mienh. Mv baac zien-zien sienx Yesu nyei mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo fu-sux mienh. Fu-sux duqv horpc oc, fu-sux duqv horpc, zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo zuotc Ziouv nyei nyungc, ei Ziouv nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv fu-sux duqv horpc oc. Maaih camv nyei fu-sux mv horpc, yie oix bun mbuo mangc taux aav dangh orqc, fu-sux mv horpc nyei eix leiz. Baulo mbuox Gaa^laa^tie jiu-baang mienh orqc, laanh oix zuqc fu-sux laanh. Yiem Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 13 yiemc, fu-sux nyei jauv naaic mv zuqc saauv orqc. Zien sienx Yesu mienh naaic fu-sux jauv naaic mbuo mv zuqc saauv, mv zuqc funx. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh heuc mbuo, duqv Tin-Hungh ginv mbuo daaih sienx ninh nyei mienh, sienx liuz Yesu mbuo oix zuqc ginv fu-sux ninh. Mbuo mv haih sienx Yesu liuz mbuo mv zoux nyungc weic Tin-Hungh nyei. Mv dauh Tin-Hungh naaiv ninh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh daic weic mbuo, ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx dorh mbuo nzuonx caux ninh yietc liuz yiem. Dongh yiem naaiv baamh gen coc mbuo haih zoux nyei, mbuo zuqc zoux weic Tin-Hungh, weic zuqc yiem tin-dorngh mbuo mv haih zoux. Yietc nyungc yiem tin-dorngh mbuo mv haih zoux naaic mbuox mienh taux kuv fienx, weic zuqc yiem tin-dorngh naaic mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Nor yiem naaiv baamh gen maaih mienh mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo se daaih zuqc mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo mv haih gorngv yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mingh ziex laaic lauh mv baac mv mbuox mienh taux kuv fienx naaic mv haih orqc. Weic mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo mv oix ninh mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei gong hnangv nor, mbuo buatc mienh yiem wuov ndoqv orqc, mbuo buatc yiem wuov ndoqv liuz ndoqv wuom ndortv mbaengx aqv. Mbuo buatc mienh yangh jienv wuom, yiem jienv wuom gu'nyuoz mingh ndoqv ndortv jienv mbaengx mingh. Mbuo nyei gong naaic nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo zoi ga'naaiv mbeu mingh bun mienh hnangv. Ninh mbuo zipv fai mv zipv naaic, mbuo zoi jienv bun ninh mbuo. Mbuo zungv mv maaih qaqv zoi benx orqc. Cuotv liuz Tin-Hungh bun qaqv mbuo haih zoi naaic ga'naaiv mbeu bun ninh mbuo, zoi bun jienv ninh mbuo, mbuo zungv mv maaih qaqv baeng ninh mbuo cuotv. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih baeng ninh mbuo cuotv daaih, bun ninh mv ndortv wuov mbaengx. Corc mbuo mangc domh wuom-mbaengx nor, mbuo mangc Niagara Falls orqc, njunh mv njunh jienv ndortv njiec naaic. Naaic mbuo nyei gong naaic hnangv nor nyei, hnoi-hnoi maaih mienh hnangv nor hungx jienv ndortv. Mbuo nyei gong naaic zoqc zoqc mbuo mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, liuz bun Tin-Hungh ganh njoux ninh mbuo. Ginv fu-sux Tin-Hungh se ginv ziepc zuoqv longx nyei, longc mbuo nyei ziangh maengc, longc mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo nyei zingh ginx, longc mbuo nyei zingh nyeic caux mbuo nyei zinh zoih fu-sux Tin-Hungh. Mv deix biaa nyungc mbuo gorngv taux, mbuo hoqc taux biaa nyungc mouz laanh mienh haih longc fu-sux Tin-Hungh. Fu-sux Tin-Hungh naaic hinc yiem fu-sux nyei mienh. Fu-sux Tin-Hungh naaic hinc yiem fu-sux nyei mienh. Zoux m'jangc dorn orqc, zoux nqox nyei mienh, da'yietv jiex wuov laanh mienh meih mbuo zuqc ginv fu-sux naaic mbuo nyei auv. Se gorngv mbuo mv haih fu-sux mbuo nyei auv naaic orqc, mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix oix hnamv Tin-Hungh fu-sux mienh, mv gunv mbuo fu-sux nzengc mienh orqc, mv baac yiem fatv jiex wuov dauh dorh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux da'yietv jiex dauh mbuo mv fu-sux naaic mbuo piatv. M'daaih hnangv mbuo zoux auv nyei mienh orqc, mv gunv gorngv mbuo haih taaih, mbuo haih fu-sux mienh, mv baac da'yietv jiex dauh yiem fatv jiex naaic mbuo nyei nqox. Corc mbuo mv haih fu-sux mbuo nyei nqox, mv gunv ga'nyiec mbuo zoux ndongc haaix baac orqc, mbuo piatv duqv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Naaiv jien gorqv mbuo zoux m'jangc dorn zoux nqox nyei mienh, da'yietv jiex wuov laanh mienh mbuo fu-sux naaic mbuo nyei auv. Mbuo zoux auv nyei mienh, da'yietv jiex wuov laanh mienh mbuo fu-sux naaic mbuo nyei nqox. Mbuo zoux bouh bieiv fu-sux yiem jiu-baang nyei mienh. Mbuo fu-sux mbuo nyei hmuangv doic ndaangc, liuz fu-sux jiu-baang mienh. Mbuo fu-sux mbuo nyei hmuangv doic ndaangc liuz, fu-sux ga'nyiec nyei mienh. Naaiv jien yaac hnangv nor, mbuo zoux bouh bieiv fu-sux tengx mbuo nzaaux zaux orqc. Hnangv naaic jien gorx mbuo naaic gaax, hnangv nor naaic yie zoux nqox nyei mienh, yie tengx nyei auv nzaaux zaux nyei fai? Naaiv yie mv zeiz gorngv gengh zorqv wuom daaih tengx meih auv nzaaux zaux nyei aqv. Yie gorngv taux mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo gengh fu-sux mbuo nyei auv nyei fai? Mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo gengh fu-sux mbuo nyei nqox nyei fai? Corc mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc cai hnangv nor fu-sux orqc. Corc mbuo doqc Cong-Mengh Sou 31 zaang, mbuo buatc taux hnangv nor fu-sux. Orqc, mbuo gorngv taux gorngv njaaux taux mbuo E^fe^so Sou njaaux taux mbuo hnangv nor fu-sux. Mbuo zoux bouh bieiv nyei mienh, dorh mbuo buatc taux, mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo dorh mbuo nyei jaa bun mbuo haih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Orqc, dorh mbuo nyei auv caux jienv mbuo mingh tin-dorngh. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo jaa yiem maengx nor, yiem wuov jiex sunx nyei ziangh hoc, mbuo yietc zungv yiem wuov jiex sunx biaux daaih. Yiem wuov jiex sunx nyei ziangh hoc naaic, nduqc nyungc mbuo zoux yiem sunx naaic, mv gunv mbuo mingh baqv ndie, mv gunv mbuo mingh doqc sou, mv gunv mbuo mingh zoux haaix nyungc yaac baac, nduqc nyungc mouz deic naaic, mbuo zoux weic mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung. Mbuo mbenc jienv daaih Meiv Guoqv deic-bung, mv gunv gorngv hoqc Janx nyei waac, mingh baqv ndie, mingh zoux haaix nyungc baac, Janx heuc mbuo zoux haaix nyungc mbuo zoux, weic zuqc nduqc nyungc mouz deic mbuo mingh Meiv Guoqv deic-bung. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung orqc, mbuo zuqc maaih fih hnangv nyei, maaih nduqc nyungc mouz deic yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Nyungc-nyungc mbuo zoux, mbuo zuqc mbenc mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mbenc mbuo nyei maengc taux mbuo yiem wuov tin-dorngh. Maiv dungx hnangv mienh yiem wuov jiex sunx nor, maaih deix piatv, maaih deix biaux cuotv, maaih deix zuqc Janx zorqv cuotv, maaih deix zoux ziex nyungc, liemh mv duqv daaih naaiv deic-bung. Maaih deix zuqc Janx fungx nzuonx loh deic-bung. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh mbuo mv maaih hnyouv mbenc jienv, mangc dingc gorngv ninh mbuo oix mingh nyei dorngx. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh orqc, Tin-Hungh ninh liuc leiz, Ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx, mv lauh njiec daaih dorh mbuo. Mbuo yiem naaiv baamh gen coc mbuo gengh zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc daaih jienv gorngv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc jiez gorn fu-sux yiem mbuo hmuangv doic. Mv gunv ga'nyiec haaix nor mv baac liuz fu-sux jiez gorn yiem mbuo hmuangv doic liuz, mbuo se daaih jiex mingh taux ga'nyiec nyei mienh. Mbuo mv dungx fu-sux dorngc oc. Fu-sux naaic maaih jiex gorngv taux maaih i nyungc fu-sux oc. Maaih nyungc fu-sux zuqc, maaih nyungc fu-sux dorngc. Mbuo mv dungx fu-sux dorngc mouz deic. Yie oix bun mbuo mangc camv nyungc nyei fu-sux dorngc. Maaih camv nyei ninh mbuo sienx Yesu mienh mv baac ninh mbuo fu-sux dorngc oc. Fu-sux weic oix duqv lungh ndiev nyei ga'naaiv. Maaih deix mienh hnangv nor. Ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic ninh mbuo duqv lungh ndiev ga'naaiv. Matv^taai Sou 4 zaang 9 yiemc mingh taux 10 yiemc, mienv nyei hungh gorngv, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie ziouc zorqv mv deix yietc zungv bun meih. Yesu dau, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo oix fu-sux Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo oix duqv ga'naaiv. O, se gorngv yie sienx Tin-Hungh fai se gorngv yie zoux Tin-Hungh gong fai nor, yie mv maaih baengc haaix nyungc duqv ga'naaiv, Tin-Hungh ceix naaiv ceix wuov bun yie nor, yie a'hneiv gorngv fu-sux Tin-Hungh. Naaic meih fu-sux dorngc nyei mouz deic, weic zuqc mienv hnangv nor daaih nduov Yesu oc. Yietc zungv ga'naaiv zungv Yesu nyei, mv baac mienv gorngv mbuox Yesu, ninh gorngv, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie nor, yie bun nzengc mv deix ga'naaiv meih. Haiz gorngv maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv, O, mbuo douc doz mienh mv maaih baengc, mv maaih haaix nyungc nor, yie mv deix caamx mbuo buatc ziex nyungc nyei oc. Mv lauh lauh buatc da'kekv da'kekv deix mingh aqv. Nyei yietc caamx oc, jaaiv mun, jaaiv mun baac yietc liuz mun ziouc jaaiv mun baac, o, laaic duqv longx nor. Njang hnoi oc, nyie daaih hnangv, zaux nqo mun mi'aqv. Mun nongx deix hnangv, wuov bung aengx mun mi'aqv. Wuov bung mun nongx deix hnangv oc, guaic zaux metc aengx mun mi'aqv. Zaux metc aengx longx deix hnangv oc, ga'ndiev zaux nqo aengx mun nzunc mi'aqv. Haiz yie gorngv nor, mv baac mv deix ziex nyungc naaiv hnangv se gorngv mbuo gorngv, o, naaic faix-fiuv sic, naaic mv fungc gorngv taux mbuo mienh weic zuqc yie mbuo butv nyei naaic gauh hniev jiex meih butv nyei oc. Yie hiuv duqv naaic nyei. Mbuo maaih ziex dauh mbuo gengh maaih chronic nyei baengc oc, maaih sin zaangc, maaih hnyouv, maaih lingh wuonh baengc, yietc seix mbuo butv lauh nyei maaih nyungc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo nyei eix leiz se gorngv mbuo mv zeiz fu-sux Tin-Hungh weic zuqc mbuo duqv longx nyei. Mbuo fu-sux Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen nor mbuo maaih haaix nyungc sic, nzunc baav mbuo maaih kouv nyei orqc, mv baac mbuo fu-sux Tin-Hungh. M'daaih hnangv yiem jiex sunx nyei ziangh hoc nor, mv gunv yiem sunx naaic maaih ziex nyungc kouv gormx fungc aqv. Nyanc nyei ga'naaiv kouv, mingh nyei ga'naaiv kouv, ninh mbuo wuonx jienv mbuo hnangv saeng-kuv nor yaac kouv. Mv baac mbuo diev jienv deix kouv naanc liuz mbuo se haih duqv taux naaiv daaih. Yiem naaiv baamh gen mbuo yaac zuqc diev ziex nyungc kouv naanc nyei, liuz se haih duqv mingh. Ndaangc mbuo oix duqv longx mbuo zuqc kouv nyei. Mv hiuv duqv kouv naaic mbuo duqv longx mbuo yaac mv hiuv duqv. Weic naaic gengh jienv nyei. Da'yietv, mv dungx fu-sux dorngc, fu-sux weic oix duqv lungh ndiev nyei ga'naaiv. Da'nyeic oc, fu-sux dorngc weic zuqc fu-sux weic bun benx leiz-fingx. Maaih camv nyei sienx Yesu mienh aah, ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh benx leiz-fingx orqc. Hnangv dauh m'sieqv dorn nor, Lugaa Sou 10 zaang 38 yiemc mingh taux 42 yiemc, Yesu caux ninh sai-gorx mbuo yangh jauv mingh wuov zanc, mingh taux wuov norm laangz. Wuov norm laangz maaih dauh m'sieqv dorn mbuox heuc Maataa, a'hneiv zipv Yesu hitv ninh nyei biauv. Maataa maaih dauh nziex mbuox heuc Maa^li^yaa, zueiz jienv Ziouv nyei zaux-hlen muangx ninh njaaux leiz. Mbuo muangx longx naaiv oc. I muoz-sieqv maaih dauh ninh nyei nziex zueiz jienv Yesu nyei zaux-hlen muangx ninh njaaux leiz. Maataa mbenc kaeqv gong camv la'nyauv haic. Ninh ziouc daaih gorngv, ninh zoux ziex nyungc mbenc hnaangx, mbenc ziex nyungc kaeqv mienh oc. Yesu daaih taux ninh mbuo biauv daaih, ninh zoux ziex nyungc nyauv gorx liuz, ninh mingh taux Yesu nza'hmien liuz ninh gorngv, Ziouv aac, meih hnamv duqv jiex eix nyei fai? Ninh gorngv mbuox Yesu, Ziouv aac, meih hnamv duqv jiex eix nyei fai? Yie nyei nziex guangc bun yie ganh zoux gong hnangv. Tov mbuox ninh daaih tengx deix yie maah! Ziouv dau, Maataa, Maataa, meih maaih camv nyungc hoic meih nyei hnyouv nzauh hnyouv huaang niaa. Mv baac horpc zuqc zoux nyei maaih nduqc nyungc hnangv. Gauh longx wuov nyungc Maa^li^yaa ginv liuz aqv, yaac maiv maaih haaix dauh zorqv duqv ninh nyei cuotv. Mbuo zuqc mangc fangx nyei aqv. Yesu oc, mingh taux haaix ndau nor, mienh a'hneiv gauh zipv. Mv deix i muoz oc, ninh mbuo a'hneiv gauh zipv Yesu. Maaih kaeqv mienh camv, maaih ninh sai-gorx mbuo camv gorx, ziangh laangz mienh daaih taux yiem jienv ninh biauv. Mv dauh zoux dorc nyei mienh hiuv duqv gorngv, o, mbuo nyei leiz-fingx naaic, mbuo fu-sux Yesu naaic, mienh taux mbuo biauv naaic, mbuo gengh zuqc mbenc hnaangx nyanc, mbenc ziex nyungc nyei, tiux bieqc tiux cuotv, mingh mingh daaih daaih zoux. Mv baac buatc ninh nyei nziex zueiz jienv Yesu nza'hmien, muangx Yesu gorngv waac hnangv, muangx Yesu njaaux doz hnangv. Jaa mangc ninh jaa qiex jiez, jaa mangc ninh qiex jiez. Zoux gorngv ninh mbuox Ziouv oc, ninh domh kaeqv mienh taux ninh biauv, ninh mbuox taux Yesu, ninh gorngv, Ziouv aac, meih haih jiex eix duqv nyei. Yie nyei nziex muangx meih njaaux doz hnangv, ninh mv daaih tengx yie. Mbuo maaih camv nyei ziex laanh mienh yiem mbuo nyei maengc deix baav mbuo fu-sux weic benx leiz-fingx. Yie jangx zuqc yie la'gorngv mbuo mingh haaix ndau nziaauc baac, mingh taux m'buonc mienh nyei biauv, ninh mbuo mv kungx gorx zoux lai-hnaangx nyanc ei leiz-fingx. Liuz zanc mv maaih ziangh hoc caux kaeqv mienh nziaauc. Mbenc hnaangx mbenc nyungc youv jiex ninh mbuo nyei zouv hnaangx dorngx oc, mingh mingh daaih daaih mingh daaih daaih, mv maaih ziangh hoc caux kaeqv mienh nziaauc. Aav dangh nyanc baac hnaangx oc, liuz kaeqv mienh nzuonx mingh nor zungv mv maaih ziangh hoc nziaauc benx. Weic zuqc mbuo nyei leiz-fingx naaic hnangv nor. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc faix fim, mbuo mv dungx fu-sux weic leiz-fingx. Mbuo hnamv daaih haaix nyungc gauh jienv oc. Yesu taux biauv daaih mbenc hnaangx bun kaeqv mienh nyanc, bun ga'nyiec laangz zong mienh gorngv, O, m'buonc mienh naaic zipv kaeqv longx gorx, m'buonc mienh naaic gengh ei leiz-fingx naaic gengh longx gorx. Fai dongh zueiz jienv muangx Yesu njaaux nyei waac wuov dauh gauh longx. Yesu gorngv mbuox ninh oc, weic haaix nyungc? Ninh gorngv, Meih maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, mv baac horpc zuqc zoux nyei nduqc nyungc hnangv. Nduqc nyungc meih muangx doz, meih nyei nziex ginv liuz aqv. Mv maaih haaix dauh haih zorqv duqv ninh cuotv, mv baeng duqv ninh cuotv oc. Ninh ginv duqv zuqc mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo oc, yiem ih jaax hnoi nor hungh hec gorx mbuo buatc kaeqv mienh daaih mbuo dorngx nziaauc, mbuo dorh jienv ninh mbuo mingh poux nyanc hnaangx nor, zueiz jienv gorngv waac naaiv yaauc gorx oc. Mbuo duqv gorngv liuz waac duqv juangc jienv nyanc hnaangx liuz ninh mbuo nzuonx, mbuo yaac duqv nziaauc yaac duqv juangc jienv nyanc hnaangx. Mv baac hnangv zinh ndaangc wuov mv maaih poux nor, mienh taux mbuo biauv daaih camv nor mbuo zoux gau gong, mbuo kouv gorx, mienh nzuonx mingh mbuo zungv haih kouv nzengc. Maaih deix mbuo zoux gau gong, mbuo zungv kouv gorx liuz mbuo zungv haiz mv buangv hnyouv dongh mbuo zoux nyei, weic zuqc mbuo zoux uix deix. Liuz mbuo piatv zien mouz deic. Fu-sux dorngc hnangv nor, fu-sux weic zuqc laaic duqv duqv lungh ndiev nyei ga'naaiv. Maaih deix fu-sux weic zuqc benx leiz-fingx. Maaih deix fu-sux weic ganh nyei nza'hmien buonc. Maaih deix mienh fu-sux naaic weic duqv haaix nyungc yiem mbuo ganh nza'hmien buonc hnangv dauh dorn-hlo nor. Lugaa Sou 15 zaang 29 yiemc. Mbuo jangx jienv, mv dauh mienh maaih i dauh dorn. Ninh mv gaengh daic, ninh dorn-faix gorngv, Yie funx meih daic mi'aqv. Meih zoux nyei die mv baac yie funx meih daic mi'aqv, bun yie nyei buonc yie daaih. Ninh die gengh hnyouv mun gorx, ninh dorn haih gorngv duqv deix waac cuotv daaih. Ninh mv gaengh daic mv baac oix bun ninh nyei buonc. Ninh mbuo fingx naaic daic naaic se daaih paaiv bun orqc. Mv baac ninh mv gaengh daic, ninh dorn hnangv naaiv gorngv, ninh zorqv ninh buonc bun jienv ninh dorn. Ninh dorn dorh jienv ninh deix zinh nyaanh mingh ganh norm guoqv zaaux nzengc, zoux waaic sic zoux nzengc, zoux gorx deic-bung haanz maaih ziex nyungc kouv naanc, zoux gorx ninh dorn mv maaih haaix nyungc zoux, mingh tengx mienh mangc dungz. Ninh mbuo fingx naaic zungv nyanc dungz, dungz naaic benx hopv nyei ga'naaiv orqc. Ninh mbuo mingh tengx dungz, mangc dungz, uix dungz, zoux gorx buatc dungz nyanc, hapv hapv nyei nyanc ga'naaiv, ninh zungv ngorc daaih zungv oix caux dungz nyanc aqv. Ninh ziouc hnamv nzuonx gorngv ninh oix zuqc nzuonx ninh die biauv, yiem ninh die biauv zoux bou zungv gauh longx deix. Mbuo buatc orqc, ninh ndongc naaiv kouv nyei. Yiem ninh hnyouv ninh hnamv jienv gorngv ninh dorngc ninh die, ninh dorngc Tin-Hungh, ninh dorngc ninh die, hnamv jienv nzuonx biauv, nzuonx taux jauv hnangv ninh die zueiz jienv gaengh ndaangc zuov jienv orqc. Daaih taux qam jienv ninh, zorqv ninh siang-lui bun ninh zuqv, siang-mbu'ndoqc nzaeng bun ninh dangh, lorz dongh longx jiex nyei saeng-kuv daix daaih bun ninh, weic zuqc ninh hei gorx ninh nyei dorn-faix dingx laaih mingh ih zanc aengx nzuonx daaih. Mbuo sienx, mbuo baamh mienh hnangv nor, mbuo dingx laaih mingh, zorqv mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh ndongc naaiv a'hneiv. Mv baac mbuo buatc orqc, ninh dorn-hlo zoux gong orqc, ninh dorn-hlo mv mingh, ninh dorn gong zoux gong, ninh nzuonx taux ndaamv-jauv haiz wuov biauv njunh njunh nyei mbui. Ninh naaic gaax, Ov, zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, Ov, meih nyei youz nzuonx daaih loh. Meih die a'hneiv gorx zoux zorqv saeng-kuv daaih daix daaih, houx a'hneiv haic zipv ninh. Dorn-hlo ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Dorn-hlo ninh hnangv naaiv gorngv, Mangc gaax. Dorn-hlo gorngv, Mangc gaax, yie hnangv nouh gauv nor tengx meih zoux gong taux ih zanc aqv. Ninh gorngv mbuox ninh die orqc, dorn-hlo hnangv naaiv gorngv mbuox ninh die, Maiv maaih yietc nzunc yie maiv muangx meih nyei waac niaa. Meih bun jiex haaix nyungc yie? Liemh yietc dauh yungh dorn zungv maiv bun yie jiex, weic caux yie nyei gorx-youz nyanc zoux jorm yietc nzunc niaa. Mbuo buatc orqc, maaih camv nyei doqc taux naaiv naaic, ninh mbuo mangc taux dorn-faix orqc. Mv baac zien njaaux taux naaic, yiem yiemc Ging-Sou naaiv njaaux taux dorn-hlo wuov dauh. Dorn-hlo wuov dauh orqc, mbuo buatc taux dorn-faix hiuv duqv dingx laaih mingh daaux nqaang nzuonx daaih. Dorn-hlo wuov dauh ninh maaih nyungc-nyungc nyei, mv baac ninh mv hiuv duqv. Ninh mv zieqv duqv orqc, weic zuqc ninh buatc zanc-zanc. Ninh mv zieqv duqv, ninh gorngv, ninh die, ninh gorngv, ninh zoux gong ndongc naaiv lauh, ninh die mv bun ninh nyungc ninh. Mv baac ninh die gorngv, Nyungc-nyungc yie nyei zungv benx meih nyei niaa. Mv baac ninh mv zieqv duqv naaic. Yiem Lugaa Sou 15 zaang 29 yiemc, Fu-sux weic ganh nyei nza'hmien buonc. Ninh laaic duqv gorngv, ninh mv hiuv duqv gorngv ninh fu-sux weic zuqc ninh zoux dorn. Yie zoux dorn-hlo mv gunv ninh dorn-faix mv muangx, leih go liuz ih zanc ninh dorn-faix nzuonx daaih, ninh die dorn-faix nzuonx daaih, ninh nyei youz nzuonx daaih, ninh horpc zuqc caux jienv a'hneiv. Mv baac daaux nzuonx ninh qiex jiez ninh nyei die, weic zuqc ninh die a'hneiv ninh youz nzuonx daaih. Mbuo mangc taux naaiv, naaiv camv nyei njaaux taux dorn-hlo nyei hnyouv ngaengc nyei jauv. Mbuo mv dungx fu-sux weic ganh nza'hmien buonc. Dorn-hlo naaic ninh hnangv nor fu-sux weic ninh ganh. Jienv nyei bun mbuo mangc taux da'feix nyei oc, fu-sux weic mienh, weic bun mienh buatc fai mienh ceng hnangv Faa^li^si nor. Mbuo mv dungx fu-sux Tin-Hungh weic mienh, weic bun mienh buatc fai bun mienh ceng hnangv Faa^li^si nor. Matv^tai Sou 6 zaang 1 yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc faix fim. Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei kuv sic maiv dungx dorng zuangx zoux weic bun mienh buatc. Se gorngv meih mbuo dorng zuangx zoux nor, meih mbuo duqv zipv tin-dorngh Diex nyei zingh nyeic mi'aqv. Gorngv meih mbuo maiv duqv zipv tin-dorngh Diex nyei zingh nyeic. Faa^li^si Mienh naaic, mbuo jangx jienv ninh mbuo fingx naaic hnangv nor. Faa^li^si Mienh naaic ninh mbuo zoux hnyouv jangv nyei mienh oc. Ninh mbuo fongc horc nyaanh nor, ninh mbuo mingh taux ndau tei oc. Ninh mbuo zuqv jienv lui-ndaauv, maaih jienv lingc nyei, maaih jienv norm lingh oc, ninh mbuo ndiux jienv bling bling deix. Ninh mbuo oix fongc horc nyaanh yiem ndau horngc nor, ninh mbuo oix longc mengh dauh. Nor ninh mbuo mv zeiz gorngv hnangv buatc mv dauh mienh jiex mienh zueiz jienv ndau cunv deix mienh, cunv ba'guai ba'kuang zungv hiuv duqv hnangv Yesu gorngv nor, ninh mbuo mv zeiz hnangv nor. Faa^li^si Mienh ninh mbuo hnangv nor zoux oc, ninh mbuo fengx lingh mbui nyei. O, jiemc nyei mienh daaih guanh guanh nyei daaih taux ninh mbuo ga'hlen daaih zorqv nyaanh cunv, zorqv nyaanh cunv weic zuqc haaix nyungc oc? O, m'dauh mienh gengh hnyouv jangv gorx, hnyouv ndaauv gorx, weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh zoux nyei weic oix mienh ceng. Yesu gorngv hnangv nor naaic mienh ceng meih, meih daaih duqv zingh nyeic mi'aqv. Mv baac meih zoux weic Tin-Hungh nor, buoz-guai zoux, buoz-kuang zungv hiuv duqv nor. Maaih leiz gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic mv dungx hnamv nzuonx. Mbuo fongc horc Tin-Hungh naaic mv dungx hnamv nzuonx oc. Mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei zoux weic Tin-Hungh mv dungx hnamv nzuonx. Mv zeiz gorngv, O, yie mingh tengx jiu-baang zoux haaix nyungc liuz, feix duqv yie mv mingh naaic, yie mingh ganh norm dorngx zungv gauh yaauc deix. O, yie fongc horc Tin-Hungh, cuotv yie mv fongc horc Tin-Hungh, yie dorh deix nyaanh zoux ganh nyungc zungv gauh longx deix. Mbuo mv horpc zuqc hnamv nzuonx hnangv nor. Naaiv gengh jienv nyei oc, fu-sux oc Tin-Hungh fai fu-sux mienh nyei fuqv naaic gengh longx gorx nqa'haav laai nyungc. Mbuo haih duqv qangx fu-sux Tin-Hungh caux duqv qangx fu-sux mienh naaic benx domh fuqv Tin-Hungh liouc daaih bun mbuo. Mbuo haih duqv qangx fu-sux mbuo hmuangv doic naaic, Tin-Hungh nyei fuqv liouc bun mbuo. Mbuo mv daan gorngv duqv njoux, mbuo yaac duqv qangx dau, duqv qangx fu-sux. Mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh njoux liuz mbuo, mbuo dau ninh oc, liuz mbuo fu-sux ninh. Fu-sux Tin-Hungh caux mienh naaic benx oc, mbuo buatc taux nyei benx yietc nyungc gengh jaaix haic nyei zingh nyeic bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Tin-Hungh naaic ninh, mbuo zoux nyei zingh nyeic naaic Tin-Hungh mv la'kuqv oc. Ging-Sou ninh gorngv weic Tin-Hungh nyei mbuox mbuo fu-sux naaic, yietc zaanv wuom ninh zungv mv la'kuqv. Hipv^lu Sou 6 zaang 10 yiemc gorngv, Tin-Hungh se baengh fim nyei. Ninh maiv haih la'kuqv meih mbuo zoux nyei gong, yaac maiv la'kuqv meih mbuo bun cing meih mbuo hnamv ninh, dongh meih mbuo tengx ninh nyei mienh yaac zanc-zanc tengx jienv mingh. Mbuo muangx longx naaic oc. Ninh mv la'kuqv meih mbuo zoux nyei gong. Mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh mv la'kuqv. Yietc zaanv wuom weic Yesu mbuox ninh mv la'kuqv. Ninh yaac mv la'kuqv meih mbuo bun cing meih mbuo hnamv ninh. Mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, ninh yaac hiuv duqv nyei. Mv daan hnangv, mbuo tengx mienh, mbuo zanc-zanc tengx mienh, ninh yaac hiuv duqv nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, yie gorngv nor, mv zeiz gorngv jienv yiem mbuo nyei maengc naaiv, yiem mbuo nyei maengc naaiv camv nyei, mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex. Mv baac dongh mbuo zoux weic Ziouv nyei nduqc nyungc hnangv mv ndortv, weic mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Naaiv gengh jienv gorx, yie hnamv taux naaiv mbuo mangc taux ginv fu-sux Tin-Hungh caux mienh yienc fu-sux mienh nyei maengc. Sorng mbuo nyei maengc naaic mbuo gengh maaih hnyouv fu-sux mienh nor, yienc mbuo nyei maengc. Hnangv zoux nqox nyei mienh maaih hnyouv fu-sux ninh mbuo nyei auv nor, yienc ninh mbuo nyei maengc, mangc ninh mbuo auv ganh nyungc nyei. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei mienh lorqc, mbuo maaiz auv daaih zoux mbuo nyei nouh, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor oc. Naaic ninh mbuo zunc ninh mbuo gorngv nyei waac, zunc nyei jauv, zoux nyei sic bun taux ninh mbuo auv naaic daaih, ninh mbuo mangc hnangv gauh ganh nzangh mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, weic zuqc mbuo sienx gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo maaih auv naaic Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei fuqv. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh lorz duqv auv, lorz duqv jaaix jiex zingh nyeic. Hnangv nor mbuo zieqv duqv mbuo nyei auv naaic benx Tin-Hungh fuqv. Hnangv nor Ging-Sou ninh gorngv mbuo dorh jienv mbuo nyei auv caux mbuo mingh tin-dorngh naaic, mbuo duqv nyei oc. Haaix nyungc mbuo duqv, ninh yaac duqv fih hnangv. Se gorngv mbuo maaih nqaeqv jienv yiem i hmuangv nor, Tin-Hungh zungv muangx mbuo daux gaux nyei waac. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv i hmuangv naaic jienv gorx. Se gorngv hnangv nor mbuo zieqv duqv naaic nor, mbuo fu-sux mbuo nyei auv ganh nyungc nyei, mbuo buatc ganh nyungc nyei. Mbuo zoux nyei sic bun taux mbuo nyei auv, mbuo gorngv nyei waac bun taux mbuo nyei auv, mbuo buatc ganh nyungc, weic zuqc ninh mbuo, mbuo nyei auv naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei sieqv, Tin-Hungh nyei naamh nyouz bun taux mbuo. Naaic mv zeiz gorngv, ov, naaic mbuo longc daaih zoux nouh zoux bou. Yaac fih hnangv oc, mbuo nyei nqox yaac fih hnangv nyei. Zoux auv nyei mienh yaac mangc taux ninh mbuo nqox ganh nyungc nyei. Fih hnangv nyei, sienx Yesu mienh naaic mbuo buatc taux ganh nyungc ginv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh naaic yienc fu-sux mienh nyei maengc, bun cing gorngv mbuo nyei maengc naaic mv zeiz weic mbuo ganh. Mbuo auv naaic mbuo nyei maengc mv zeiz ziangh weic mbuo ganh, mbuo ziangh weic mbuo nqox. Mbuo mv haih guangc jienv mbuo nyei nqox yiem biauv fai haaix nor fai liuz ninh mbuo ganh, mbuo hnangv yie gorngv nyei eix leiz naaic, mv gunv gorngv hnangv haaix nor baac yie nyei maengc naaic yie buatc cing jiex dongh nyei auv hnamv yie ziangh hoc naaic dongh yie butv baengc nyei ziangh hoc. Nyei auv naaic butv baengc daaih yie gorngv, Ei, leih go deix yie, leih go deix yie. Buatc ninh daaih dorh wuom daaih bun yie, yie nyei zaux mun nyei ziangh hoc buatc ninh dorh ga'naaiv daaih bun yie. Daaih yie lorz yie mv haih yangh jauv oc, ninh zorqv hnaangx daaih an jienv dieh. Yie gorngv mbuox ninh an jienv duqv jiex caengh dangx yie ganh mingh hiux duqv mi'aqv. Yie mingh hiux hnaangx ndortv ziex nyungc, ninh hiux an jienv dieh bun yie nyanc. Dongh norm qangx naaic mbuo buatc jiex oc, ninh mbuo fu-sux mbuo, weic zuqc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Mv zeiz yie zic duqv oc. Meih hnangv nor zic duqv, ninh hnangv nor zoux mv zic duqv. Mv baac weic zuqc ninh hnamv Tin-Hungh daaih, ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh buatc ninh nyei nqox naaic benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ninh fu-sux dongh da'yietv jiex wuov nyungc. Mv zeiz ninh gong. Mv haih gorngv guangc jienv gong oc. Yie mbuo hmuangv doic yie mbuo hnangv nor ginv nyei. Yie hiuv duqv, mbuo hiuv duqv nyei oc, nyei maa mv longx daaih wuov. Nyei maa nzuonx daaih yie caux yie mbuo yiem yie mbuo biauv oc. Janx gorngv mbuox nyei m'sieqv dorn oc, ninh gorngv Janx gorngv zuqc longc mienh goux nyei maa. Laaix yie mbuo gorngv yie mv zuqc cai nyei auv goux, weic zuqc ninh haih goux hnangv. Wuov zuqc hnoi nor goux mbu'ziex laaic lauv oc, goux juqv nor titv. Zoux gong dorngx gorngv naaic mv zeiz meih nyei muoz-doic, naaic meih maa-diev naaic mv funx benx meih hmuangv doic. Meih zoux gong nor meih mv zoux gong meih mv duqv nyaanh, meih mv zoux gong meih yaac ndortv gong. Ninh mbuo haiz hnangv nor gorngv mueiz, yie mbuo gorngv ndortv naaic se binc aqv, mv duqv nyaanh mv benx haaix nyungc. Ninh hnangv nor goux nyei maa. Weic zuqc naaic benx fu-sux nyei, ninh jangx jauv ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh fu-sux ninh nqox. Liuz ninh zieqv duqv gorngv naaic ninh maaih nqox weic zuqc ninh maaih maa, ninh maaih maa daaih se maaih nqox oc. Zoux naaiv ninh fu-sux ninh maa naaic fu-sux ninh nqox yietc buonc. Naaic fangx naaic mbuo gorngv taux naaic hnangv nor nyei, ginv fu-sux naaic yienc taux ninh nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaic mv zeiz ziangh weic mbuo ganh. Mv gunv gorngv mbuo mv haih yienc lungh ndiev, yie mbuo mv haih yienc lungh ndiev oc. Maaih ziex nyungc yie mbuo zoux bun lungh ndiev ziex nyungc yienc nyei, bun ninh mbuo gan longx Tin-Hungh mv haih yienc. Mv baac mbuo haih yienc mbuo ganh nyei maengc, haih yienc mbuo ganh nyei hmuangv doic nyei maengc, bun mbuo fu-sux Tin-Hungh, liuz mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, fatv jiex nyei mienh yiem mbuo nyei hmuangv doic. Fu-sux naaic bun qangx mbuo zoux gong hnangv yietc norm sin. Corc mbuo mangc da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang hnangv, yietc nyungc sin zaangc maaih yietc nyungc sin zaangc nyei gong zoux, yaac oix zuqc zoux. Maiv zoux nor, sin ziouc mv wangc siangx. Hmuangv doic yaac zuqc hnangv nor, jiu-baang doic yaac zuqc hnangv nor. Se gorngv mbuo benx norm jiu-baang nyei mienh, mbuo mv zoux naaiv jiu-baang nyei gong nor, jiu-baang mv haih wangc siangx. Yietc nyungc gong mbuo haih zoux naaic, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, jangx jienv lorqc, buoqc zaangc benx qaqv fu-sux. Mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic benx yietc nyungc gong dongh mbuo haih zoux nyei. Se gorngv mbuo benx norm jiu-baang nyei mienh, yietc nyungc sin zaangc maaih nyungc sin zaangc nyei gong zoux, yaac oix zuqc zoux. Mv zoux nor, mbuo nyei sin mv wangc siangx. Mbuo nyei jiu-baang mv wangc siangx orqc, mv zoux naaic. Fu-sux Tin-Hungh nyei mienh benx qangx bun mbuo sorngx sienx fim nyei qaqv. Fu-sux naaic mv daan gorngv yienc mbuo nyei maengc, mv baac fu-sux Tin-Hungh naaic bun qangx mbuo sorngx mbuo nyei sienx fim nyei qaqv, bun qangx mbuo longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic tengx mienh. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc gorngv, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc zoux, oix zuqc goux longx. Meih duqv zipv zingh nyeic mienh, meih zuqc goux longx. Da'yietv, haaix dauh duqv zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Haih baaux nzung nyei mienh zueiz jienv ndiev orqc, meih hnangv nor longc zingh nyeic tengx mienh. Se gorngv mbuo haih baaux nzung nyei mienh orqc, mbuo zuqc hoqc nzung daaih baaux dorh jiu-baang mienh buoqc zaangc Tin-Hungh. Dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic oix zuqc goux longx mbuo zingh nyeic. Se gorngv mbuo zueiz jienv ndiev mbuo haih baaux gorngv, mv baac mbuo mv baaux weic Ziouv nor, lauh mingh lauh daaih, yie gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo baaux ziex diuh siang-nzung. Se gorngv mbuo zueiz jienv ndiev deix mbuo baaux liuz mbuo nzuonx mingh mbuo mv hoqc nor, mbuo baaux nzuonx i nzuonx mbuo gengh mv haih. Mv baac se gorngv orqc, mbuo faaux naaiv daaih dorh nzung nor, mbuo hoqc nzuonx, hoqc nzuonx, hoqc 10 nzuonx, 20 nzuonx, mbuo gengh ga'haih. Naaiv mbuo buatc taux haaix dauh duqv zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc weic tengx zuangx mienh. Mbuo maaih nyei zingh nyeic mv gunv haaix nyungc naaiv, yie dorh yietc nyungc daaih gorngv taux dorh nzung hnangv orqc. Maaih ziex nyungc zingh nyeic dongh mbuo haih duqv nyei weic tengx jiu-baang mienh fu-sux Tin-Hungh. Naaiv mbuo sorngx taux mbuo nyei sienx fim orqc. Dorh nzung naaiv gamh nziex nyei faaux daaih. Mv baac zoux douc lauh mingh lauh daaih nor, mbuo guenx deix. Naaiv sinx mbuo nyei sienx fim naaic hnangv nor, sorngx mbuo nyei sienx fim nyei qaqv hnangv nor. Mbuo faaux daaih gamh nziex gorx, cunv jienv naaiv bun maaih deix mienh mbuo buatc oc, maaih deix mienh mv longc jiex naaiv nor, gorngv waac haih sitv zinh nyienv nyienv nyei. Gorngv waac zungv haih qiex yienc nzengc, weic zuqc ninh mv gorngv guenx. Mv baac zoux guenx mingh nor, ninh mv gamh nziex mi'aqv. Sinx ninh mbuo nyei sienx fim oc, mv daan hnangv, sorngx qaqv, sorngx ninh mbuo nyei sienx fim bun ninh mbuo haih sienx wuonv. Fu-sux Tin-Hungh caux fu-sux sienx Ziouv nyei mienh bun mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei fuqv, mv la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Mbuo fu-sux mienh naaic bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, bun mv la'kuqv oc. Yie nyei zaux mun daaih nzutc baav yie gorngv, o, zaux mun daaih diev kouv nor, mv baac yie buatc mienh mv maaih zaux nyei mienh oc. Nor yie hiuv duqv ndongc haaix laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo gorngv mbuo buoz mun oc, kouv, mbuo buatc mienh mv maaih buoz nyei mienh, mbuo hiuv duqv aqv. Naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo buatc taux mbuo fu-sux mienh naaic, mbuo hnangv nor hiuv duqv naaic aqv. Liuz mv zeiz nor mbuo mv hiuv duqv oc. Mbuo laaic duqv mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Mbuo gorngv, o, hnangv yie gorngv mbuox nor, maaih dauh gux ninh gorngv mbuox yie, mienh maaih mv dien naaiv gorngv daux gaux, maaih mv dien naaiv gorngv mbuox mienh. Naaic yie gorngv nyei zaux-nqo naaic yie nyaiv mbuox mbuo oc, weic zuqc mun gorx mbuo maaih ziex dauh mbuo butv ziex nyungc nyei, kouv nyei. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo naaic weic zuqc yie oix bun mbuo jangx jienv daux gaux weic yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv mouz laanh mienh buangh zuqc kouv naanc fih hnangv nyei, zoqc deix camv deix. Mv duqv laaic duqv gorngv mbuo ganh bun, mbuo ganh buangh hnangv. Mbuo fu-sux mienh naaic nor bun mbuo zieqv duqv oc, bun mbuo zieqv duqv mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Weic zuqc mbuo mv haih la'kuqv Ziouv nyei en hnangv Singx Nzung Sou 103 da'nyeic yiemc, Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei en-zingh. Meih mbuo buatc jiex hnangv yie gorngv, mbuo buatc jiex mienh mv hiuv duqv en-zingh nyei mienh fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Mv hiuv duqv en-zingh nyei mienh fu-sux hmuangv doic nyei fai? Mv buatc jiex oc. Mv hiuv duqv en-zingh naaic, mbuo mv hiuv duqv fu-sux. Mbuo fu-sux naaic biux mengh gorngv mbuo zieqv duqv en-zingh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbenc jienv tin-dorngh bun mbuo mingh. Mv baac mbuo mv fu-sux Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih hnamv zaaic. I hmuangv oc, zoux mbuo nyei auv, zoux mbuo nyei nqox, mbuo mv fu-sux doic, mbuo hnamv zaaic. Longx ciouv, meih nyei nqox, meih nyei auv oc, meih butv baengc nyei yiem wuov, meih mv longx nyei yiem wuov, meih auv yiem wuov, meih mv fu-sux ninh hnamv zaaic. Naaiv meih haih fu-sux ga'nyiec mienh? Mv haih oc. Zien fu-sux naaic jiez gorn yiem Tin-Hungh, yiem fatv jiex yiem mienh mbuo yiem hmuangv doic, yiem jiu-baang doic, yiem ga'nyiec. Mv dungx zoux dorngc oc, fu-sux ga'nyiec nyei mienh liuz piatv mv fu-sux ganh hmuangv doic. Naaiv maaih camv nyei mbuo zoux auv nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo nyei nqox maaih ziex dauh ga'hlen nyei mienh heuc nor, jienh gorx mingh tengx fu-sux. Mv baac zorqv mbuo zoux auv mienh mbuox ninh mbuo nor, ninh mbuo mv fu-sux. Ninh mbuo mangc taux buatc ganh nyungc nyei, ninh mbuo hnamv. Maaih ziex dauh mbuo zoux auv nyei mienh dorng jaa duqv ziex ziepc hnyangx, mbuo cai taux mbuo nqox nyei hnamv bun taux mbuo, weic zuqc mbuo heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc fu-sux deix mbuo, buatc ninh mbuo mv zoux, mv baac buatc ga'hlen nyei mienh heuc mbuo zoux, ninh mbuo zoux nor buatc ninh mbuo siepv gorx mingh tengx zoux yaac zoux lauh gorx. Ninh mbuo mangc taux naaic, ninh mbuo buatc taux naaic, ninh mbuo cai daaih gorngv, Ei, meih gengh hnamv yie nyei fai? Weic zuqc mv buatc meih fu-sux yie hnangv meih fu-sux mienh nor. Naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc mangc taux naaic oc. Setv mueiz waac, sienx Tin-Hungh nyei mienh fai fu-sux Tin-Hungh nyei mienh se benx ginv, hnangv Yo^su^waa Sou 24 zaang 15 yiemc nor. Yo^su^waa ninh heuc I^saa^laa^en Mienh ginv. Ih hnoi Tin-Hungh yaac bun qangx mbuo ginv fih hnangv nyei. Ginv fu-sux zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh. Ginv fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Ginv mv dungx fu-sux zeix daaih nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Ginv zoux Tin-Hungh nyei nouh, maiv dungx ginv zoux baamh gen nyei nouh. Mv zeiz ginv zoux zeix daaih nyei ga'naaiv nyei nouh yiem mbuo nyei maengc. Doix-doic sienx Yesu nyei mienh maaih qangx yaac duqv qangx ginv fu-sux. A'jangc mbuo mangc I^saa^yaa, mbuo mangc Baulo, mbuo mangc Tin-Hungh ganh zoux nyungc zeiv, Yesu ganh zoux nyungc zeiv, Tin-Hungh heuc mbuo ginv fu-sux ninh. Mbuo oix zuqc muangx ninh nyei waac, ei ninh nyei waac fu-sux ninh. Buoqc zaangc oc, buoqc zaangc benx qaqv fu-sux. Fu-sux biux mengh yiem mbuo buoqc zaangc. Mv deix i nyungc naaiv nitv jienv doic nyei. Hnangv mbuo nyei niouv cie nor, mbuo buatc niouv cie wuov deix ga'naaiv yaang guinh wuov naaic hnangv nor. Yietc norm dorngx guinh, wuov norm yaac guinh fih hnangv nyei. Mv haih gorngv maaih norm dorngx guinh ninh mv guinh. Mbuo buoqc zaangc naaic benx qaqv bun mbuo fu-sux Tin-Hungh. Fu-sux Tin-Hungh nyei mienh naaic biux mengh yiem mbuo buoqc zaangc. Maiv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh maiv maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh. Maiv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh yaac maiv haih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux naaic mengh nyei. Weic naaiv mbuo ginv fu-sux, yiem mbuo nyei maengc mbuo ginv fu-sux nyungc nyei. Mbuo ginv zoux nyungc bou nyei. Zoux haaix nyungc sienx Yesu mienh mv ginv fu-sux Tin-Hungh, mv ginv zoux Tin-Hungh nyei bou, mv ginv gorngv fu-sux mbuo ganh nyei hmuangv doic. Naaiv gengh jienv yiem mbuo nyei maengc. Zoux haaix nyungc oc, haaix nyungc mbuo ginv fu-sux naaic, wuov nyungc benx mbuo nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux oc, se gorngv mbuo fu-sux Ziouv, mbuo daaih fu-sux mienh aqv. Camv yaac mienh mv haih fu-sux Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv haih fu-sux mienh. Mv baac haaix dauh ninh mbuo gengh haih hnamv Tin-Hungh, haih fu-sux Tin-Hungh naaic, ninh mbuo haih fu-sux ninh mbuo hmuangv doic, haih fu-sux mienh. Mbuo ginv nyei, mbuo fu-sux nyei, bun cing mbuo zaangc nyei. Mbuo ginv nyei, mbuo fu-sux nyei, bun cing mbuo zaangc nyei. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc. Mbuo maaih nyei ziangh hoc, zengc njiec nyei ziangh hoc zoqc jienv mingh yiem naaiv baamh gen oc. Mbuo maaih deix gauh zoqc deix ganh laanh mienh. Mv gunv 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, mbuo nyei ziangh hoc zoqc jienv mingh, nangv jienv mingh. Mbuo hnangv nor longc dongh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc, mbuo nyei qiex, dongh Tin-Hungh bun mbuo tauv nyei qiex, zengc njiec nyei qiex, dongh ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo mbenc jienv dorngx, mbuo maaih tin-dorngh nyei dorngx, maaih zengc yiem naaiv baamh gen nyei, mbuo hnangv nor longc fu-sux ninh. Yie mv gaengh buangh jiex haaix dauh mienh ninh mbuo daic, ninh mbuo qiex dangx oc. Yie buangh camv haic nyei mienh qiex dangx heuc yie mbuo mingh taux mangc jienv oc. Yie mv gaengh buangh jiex haaix dauh ninh mbuo daic, ninh mbuo gorngv, feix duqv yie nyei biauv gauh yaauc deix, feix duqv yie zornc duqv nyaanh gauh camv deix, feix duqv yie zoux gong gauh camv deix, feix duqv yie mingh leih go nyei hmuangv doic gauh lauh deix, bietv nyaanh zoux nyungc zoux nyungc, feix naaiv feix wuov, mv maaih jiex laanh mienh. Mouz laanh mienh ninh mbuo daic oc, maaih nyei ga'naaiv mv jaaix bun ninh mbuo, biauv cie zinh nyaanh mv jaaix nyungc bun ninh mbuo. Mouz laanh ninh mbuo gorngv, feix duqv yie longc ziangh hoc caux nyei auv caux nyei nqox camv deix, feix duqv yie longc ziangh hoc caux nyei fu'jueiv camv deix, feix duqv yie longc nyei ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh camv deix, feix duqv yie longc nyei ziangh hoc hoqc Tin-Hungh nyei jauv camv deix. Dongh deix naaic ninh mbuo korv-fiqv hnangv. Dongh deix naaic ninh mbuo hnamv nzuonx hnangv. Wuov deix naaic mv maaih nyungc, yie mv haiz jiex haaix dauh mienh. Feix duqv yie kauv hoqc camv deix, duqv zeiv camv deix, yie njongc yaac mv maaih jiex. Feix duqv yie zoux gong duqv mengh deix mv maaih jiex. Feix duqv duqv nyaanh camv jiex mv maaih jiex. Weic naaiv mbuo hiuv duqv naaic oc, mbuo zuqc mangc gaax haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv bun mbuo, dongh mbuo tauv nqa'haav laai wuov nzunc qiex. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mouz laanh mienh maaih nzunc zuqc daic. Daic liuz mbuo zuqc dingc zuiz, mbuo zuqc buangh Tin-Hungh. Naaiv oc, mv dungx guangc mv fu-sux Tin-Hungh, liuz guei baamh gen nyei jauv, mv dungx guangc dongh mbuo zengc njiec ziangh hoc. Yie mingh oc, yie yietv mun yietc nzunc fai yietv maaih dorngx mun yietc nzunc, mv haih dongz yietc caamx nor, yie gorngv, o, nyei ziangh hoc nangv jienv njiec, nyei ziangh hoc nangv jienv njiec aqv. Yie duqv gorngv nangv jienv njiec nor, bun yie maaih qangx nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh, caux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buangv hnyouv fu-sux, mbuo mv zuqc zoux ndaamv-jauv ndaamv-jung. Mbuo zuqc buangv hnyouv fu-sux, oix zuqc longc Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh, fu-sux mienh. Jiez gorn yiem mbuo hmuangv doic. Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh mbuo zoux nqox zoux auv mienh, mbuo hnamv gorngv mbuo mv fu-sux mbuo hmuangv doic hnangv mbuo horpc zuqc fu-sux. Yie ganh benx yietc dauh hnangv nor oc. Yie gorngv, yie ndorm yie corc gorngv mbuox nyei auv, deix baav yie nzuonx seix taux nyei nqa'haav laai diemv qiex, yie daaih gorngv cuotv fai hnangv oc. Yie mv fu-sux meih dongh horpc zuqc yie fu-sux nyei. Maaih ziex nyungc yie zoux nyei, mv baac yie mv zoux dongh yie horpc zuqc zoux nyei. Dongh Ging-Sou heuc mbuo zoux nyei. Mbuo ganh oix zuqc ginv fu-sux. Tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei, bun mbuo maaih qangx, bun mbuo haih fu-sux ninh. Longc qangx lorz qangx fu-sux Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, fu-sux mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv yie gorngv nor, ih hnoi mbuo buatc cing nyei, mengh nyei taux fu-sux nyei fangx caux fu-sux nyei fuqv. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, haiz liuz doz ei jienv zoux wuov deix gengh maaih orn-lorqc, maaih sic mbuo haih sienx wuonv. Mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc baac orqc, naaiv mv zeiz gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv maaih sic mv maaih baengc, mv zeiz orqc. Zuiz bieqc baamh gen daaih mouz laanh mienh zuqc daic fih hnangv nyei. Mouz laanh mienh butv baengc fih hnangv nyei. Mouz laanh mienh buangh zuqc sic fih hnangv nyei. Mv baac ganh nyungc se orqc, mbuo buangh zuqc sic ziangh hoc mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo naaiv jienv jienv orqc, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mv gunv gorngv maaih domh sic cuotv daaih, maaih wuom-laangc cuotv daaih, lungh ndiev maaih ziex nyungc mbungh mbienv, maaih nziaaux ziex nyungc cuotv daaih, wuom-laangc haih guaatv zuqc mbuo. Mv baac mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv weic zuqc mbuo ceix yiem la'bieiv-mbaengx, ceix yiem Yesu nyei waac gorn-ndoqv hnangv nor. Mbuo hnamv taux mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, mbuo duqv hoqc, juangc jienv hoqc taux orqc, mbuo longc biei norm buoqc zaangc juangc jienv hoqc taux duqv njoux nyei mienh fu-sux. Mv daan fu-sux hnangv, oix zuqc zunv hnyouv fu-sux. Zunv hnyouv zoux Ziouv nyei gong, zunv hnyouv fu-sux mienh, weic zuqc yiem naaiv baamh gen dongh mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc naaic zoqc jienv njiec. Zunv hnyouv fu-sux Yesu nyei mienh, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, dongh mbuo fu-sux wuov dauh. Mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei longc mbuo maaih nyei biaa nyungc, dongh mbuo maaih nyei fu-sux Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc zuotc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc fu-sux. Liuz mbuo buatc taux mbuo zunv hnyouv fu-sux nyei mienh, mbuo buatc fangx, mbuo buatc taux fuqv gengh longx gormx fungc aqv. Mbuo buatc taux orqc, yie nor se gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, mbuo fu-sux mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox orqc, hnangv yie gorngv nor, nyei maengc ninh buatc duqv nqaengc jiex hnamv nyei ziangh hoc naaic, dongh yie mv longx nyei ziangh hoc, buatc nyei auv zoux ziex nyungc ninh mv gamh nziex nyei. Hnangv yie ganh ninh zungv haih gamh nziex deix orqc, meih butv baengc fai maaih haaix nyungc nor, mbuo simv deix ninh mv gamh nziex nyei, dorh ga'naaiv daaih. Mbuo nyei sin-hei fatv nyei. Mbuo mv longx, mbuo zungv mv oix muoqv mbuo ganh nyei m'nqorngv aqv. Jorm gorx mbuo nyei sin, jorm gorx ninh dorh ga'naaiv naetv mbuo nyei m'nqorngv. Hnangv nor zoux, mbuo zungv mv oix nyanc, haaix nyungc mv oix nyanc aqv. Zoux hangx zuoqv daaih taux ndau daaih ndaamv jienv daaih bun mbuo. Zoux mbuo hnamv taux naaic orqc, mbuo buatc taux fu-sux nyei. Naaic mv zeiz gorngv mbuo zic duqv orqc. O, yie zoux ninh nqox ninh zuqc zoux mv zoux. Ninh fu-sux Tin-Hungh. Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv zoux auv nyei mienh hnangv haaix nor fu-sux ninh mbuo nqox, weic zuqc ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh. Naaic Ging-Sou mengh nyei, zoux nqox nyei mienh hnangv nor fu-sux ninh mbuo auv. Yiem naaiv baamh gen naaiv se gorngv mbuo haih hoqc duqv zoux nqox nyei mienh, mbuo haih fu-sux mbuo nyei auv, hoqc duqv hnamv mbuo nyei auv orqc. Se gorngv haaix dauh maaih auv nzuonx seix hiuv duqv ninh mbuo nqox hnamv ninh mbuo orqc, meih gengh fu-sux duqv longx nyei meih nqox nyei. Maaih camv nyei mienh ninh mbuo auv nzuonx seix ninh mbuo zungv gengh hiuv duqv gorngv ninh mbuo nqox gengh hnamv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo mv fu-sux ninh mbuo auv. Hnangv yie gorngv nyungc zeiv nor, maaih mienh, mbuo mienh nyei fingx naaic hnangv ih zanc naaiv buonv njaih ziangh hoc, mbuo nyei haaix nziaauc doic buonv duqv njaih daaih heuc mbuo mingh tengx nor, mbuo japc japc nyei mingh tengx mi'aqv. Tengx hiaangv, tengx zouv, tengx zoux ziex nyungc, tengx nyanc mbuo tengx jienv zoux. Mv baac mbuo auv heuc zoux faix-fiuv sic duqv dangv hnangv, mv baac mbuo zungv zoux. Ninh nor se gorngv mbuo auv hnamv taux saauv taux mangc nor, mingh ziangh aanx nyei tengx mbuo doic, yie zoux meih auv heuc dangh mv dien hnangv, mv baac meih mv zoux nor, ninh mbuo nziang taux hnamv nyei jauv naaiv gengh buatc zoqc nyei. Nor biux mengh meih mv haih fu-sux duqv zuqc. Hnangv nor nyei, meih zuqc fu-sux meih nyei Tin-Hungh, fu-sux meih hmuangv doic, i hmuangv fu-sux doic, fu-sux mbuo fu'jueiv, fu-sux jiu-baang doic, fu-sux ga'nyiec nyei mienh. Tin-Hungh liepc daaih naaic hnangv nor orqc. So hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo zuqc buoqc zaangc Ziouv. Yie mbuo zuqc fu-sux Ziouv. Fu-sux Ziouv nyei mienh, yie mbuo fu-sux mienh, Ziouv nyei mienh. Zoux m'jangc dorn zoux nqox nyei mienh, yie mbuo auv benx da'yietv jiex dauh yie mbuo fu-sux. Zoux auv nyei mienh, yie mbuo nqox benx da'yietv jiex dauh fu-sux cuotv liuz Ziouv. Zoux domh mienh nyei mienh, liuz yie mbuo fu-sux yie mbuo fu'jueiv, fu-sux yie mbuo nyei hmuangv doic, fu-sux yie mbuo jiu-baang doic, fu-sux ga'nyiec nyei mienh. Ziouv hnangv nor liepc daaih mbaih jienv maaih yietv maaih nyeic bun yie mbuo mv mingh dorngc dorngx, mv mbaih dorngc dorngx. Se gorngv yie mbuo fu-sux dorngc, mbaih dorngc jienv, mbaih dorngc jaaix nyei, zoux zoux bun yie mbuo maaih ziex nyungc sic. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Sienx Yesu mienh mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou nyei waac mengh mengh nyei bun Tin-Hungh nyei waac maaih gorn-buonv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh bun yie mbuo sienx wuonv maaih gorn-buonv nyei doz, bun yie mbuo zuqc gunv jienv yie mbuo ganh, bun yie mbuo zuqc diev dongh yie mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, bun yie mbuo zuqc zoux dongh Ziouv paaiv yie mbuo zoux nyei gong, Zaangc Diex. Hnangv Ziouv mbuox Ti^mo^tai nor, yaac mbuox taux yie mbuo mouz laanh mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie maaih qangx nzuonx naaiv daaih caux jienv Ziouv nyei naamh nyouz, caux jienv Ziouv jiu-baang juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac, bun yie mbuo mouz laanh mienh dorh mv deix waac mingh corngh, dorh mv deix waac mingh zaah mangc, dorh mv deix waac mingh kauv, liuz bun yie mbuo mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv liuz, hnangv Berean jiu-baang nor, buatc Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv liuz, yie mbuo gengh zuqc jorm hnyouv nyei muangx doz, jorm hnyouv nyei ei doz, jorm hnyouv nyei ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo. Yie mbuo buatc duqv fangx nqaengc, buatc duqv fuqv nqaengc nyei gorngv taux fu-sux Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo cuotv mingh gengh fu-sux Ziouv, fu-sux Ziouv nyei mienh, yaac fu-sux Ziouv nyei jiu-baang, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, ceix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longc yiem baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh. Mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorc yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maiv hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziouv weic Yesu Giduc, bun ninh zoux daaih yietc liemh maengc. Ziangh maengc doix diuc Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.